is 98.7. Thank you for being part of us. Re a leboga go ba karolo ya rena. Professor Moremi ke ngaka ya setso o thusa ka malwetse a latelago stroke, sefolane, tokolosi, go tlhoka boroko, go thatsishwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetsagala go a ere ya motima kwa rena moroka madume ya kgaotse šia otlhe maageso metsi ke masomepedi tharo re le bantse o ere ya bolesomete madume ya kgaotse šia otlhe moroka a ke go tame tate morota ke be ke leboge ke be ke kgopele tshwarelo go bathieletši ka lebaka la go tlallata magageso be ke sa swere ke tše ding ka mola gae o godile moroka ke godile ke ya mafaratlhatlheng ke gore batho ba modimo wa tseba ba ile ba re thega kudu morota ka mantšu a bona a mabotse botse wa tseba ena ke lebogile kudu magageso ka mokana ga lena ba le kgonneng go ngwišetša happy birthday banna ke lebogile thata le go sasa magageso go beng jwalo moruto mogolo a ke dumediše magoši a ke dumediše baruti ba profeta mangaka a setšo dikereke ka moka ke tamiše bathieletši ba bagolo ba Sekhukhune FM ga mmogo le ka mola dikgokaganyong tša leago re ba tamiše moruto mogolo ke kwele o swere taba kgolo ge ke le mo tseleng ke itla ka thoko ye ke kwele diputišo tše pedi tše tharo ka kwa gore no moroka o tla re ga a fihla o tla nkarabela tše pedi tše tharo ya o ka butiša ela ite yela bonya moroka ausi o mong ka mola mogoroane o bontšhitše tabeng wa re dintompa di tletše ene di tletšeng ga di bereke selo go thaswa motho mo le mo a thaswang ke ngaka goba go direga moroka a betsang ka norialo ka boripana ntate morota ge re bolela ka thwaso re bolela ka nneo gone go ya go alafiwa bolwetši gone go ela go latela nneo ye badimo ba go fa go yona ge o ne badimo ka nnete morota thwasong o tlo re ge o ya o tlo tseba gore ke ya go thwasa kae ga mang gona ko thwasa mohuta mang ke ya mathomo ya bobedi ge re motho o ne le badimo a ye go thwasa ebile go nyakega ntomba go tlo ba boima gore a thwasetše go fola why ke re so morota ge re motho wa go thwasa go ra gore o ya go rutwa bongaka a ye go alafiwa o ya go rutwa bongaka ene ge re motho ke molwetši o ya thwasong ke ra o ya go dula ngakeng o re motšea se molwetši o ya go dula ngakeng ka go kry-a dikalafi tše di rileng a alafiwa boele gae re ka se mmone ka leetse a ka se be le ntomba lapa ge le thoma le ba le ntomba go ra re ka mola gare ga lapa le la go santše go be le batho ba tlileng go fola alright re kry-a probleme ntate morota ge re etla mo tabeng ya gore batho ga ba ne balwetši ba ya ka gore mo o thwasitšeng gona number 1 o rutilwe eng ke ya mathomo o rutilwe eng o ka se no re o boile thwasong o tseba o bo o sa ruti selo o dutše ke boditše batho ba bantši kare ge e le gore o thwasong a o rutwe selo o ne le raita gore mona o emiše gorogo se ka aga ntomba gobane mmereko wa ntomba ke go fodiša batho go na le tabe nngwe o e dirile maloba gaufi ne ka re ke tlo go botša yona sefahlego le batheletši a ka ba botša kare wa tsa moroka go laetša gore o tshepa le go tseba mmereko wa gago bona maloba o swere ke tše di go swe maabane o bo se gona ga se ya ba sephiri go batheletši gore moroka ga a gona e upša ngakankedi
ba kgotsofetse le ngaka ge e tseba gore e ke tsena ka molantompeng ko bolela eng ka alafa kang o tsoro wena o ja bongaka o phela bongaka e fetela puitshong ya bobedi Moroka ngaka e kgona go ka ntsheka seo ke tla beng ke moswaretše yona kgomo yeo fela ke se ka ba ka fola ga motheletši o boletše tabeng ka baka ka boifa a go kgonagale gore ke tsame ke le Moroka ke founela batho le yankolota le tlo patela ning ke fodile ga ka fola o reng Moroka a go kgonagale gore ngaka e seke molwetši ngaka ga e seke molwetši Moruta nka se founele batho ka re e banna gape le sankolota le berekile jwang ge ba ka rara fola ebile re jwa ngakeng tše tharo ka morago ga gago bongaka bo sokhe Moruta bongaka e re bolela ka bongaka re bolela ka motho o ileng gore wa alafa a fetša Moruta ge ile re o nyakile kgomo wa gage go a go reka ditaelo a alafa and then motho a no tlatšiša tšhelete gage ga a fodile nto bohlokwa go balwetši ke ye ge molwetši a sa fole lata ngaka o mmotse o re a ke fole o e bontšhitše motheletši o mongwe taba ye ya ke kole motheletši o mongwe a re ke kgono ya ngakeng ba mphe ditaelo ke be wes ge o thoma o e ba wes boela ngakeng e swana le ngakeng ya sekgowa ba kgona go go prescribela maybe medication o rileng o fihle gae medication o le go tshwenye ka lehlatšo o santse o boele morago go yena and then o tlo tseba gore okay medication o ko prescribetseng motho a o right for yena and then o tlo go tšhentšhetša o tlo go fa o mongwe le rena mo go mangaka a setšo go jwalo Moruta bothata ba balwetši ba rena ko gore ba šia go tla go rena ba re botse gore a re fole and ke yona nto kgolo ya phoso eo ge o alafa motho ka a sa fole o swanetše a tle go wena a re a ke fole and then nna ke tlo alafa go ya le ka mokgo ke tseba mo ke pallwang ke swanetše le nna ke bolele ke re wa e bona ye ya mpalla e kgona ke ngaka mokete ke bereka le yena o bereka ka dilo tše diso a ke ngaka ya go kgona dilo ka moka Moruta emapele wena o bolele gore ye e ya mpalela ye ke swanetše ke bolele ye e kgona ke ngaka mamma aga a ka swanela go ba ngaka ya gore ke tlo kgona le ge ke sa kgone e re ge ke bona gore bolwetši bo mpalla ke re molwetši kore nto kgolo mangaka a setšo re šia go botša molwetši gore wa e bona ye a ke kgone mangaka a sekgowa a ba šie go botša molwetši gore o tlile doctoreng go bona GP nna ke go lekotše bale ko go romela doctoreng ya marapo wale re nna problem a rena mangaka a setšo re no re alafa tše ka mokana ga tšona le ge e le gore ga go kgonagale Moruta so nto bohlokwa ke gore botša batho ke kgona go alafa stroke a ke kgone go alafa letšhollo a ke go tšee ke go iše go ngaka moremi a go thuše ka letšhollo ene batho ba kwešiše mangaka a bolena Moroka gore ge o dirile bjale go swana le ga alafile ko wena mothong o tlile go wena a nyaka thušo wena o mo išitše mo thušo e leng gona a se nka wa mmeamo gore re o mo alafile a ka no ba thušo tšo e hwetša kua mara o ithomme kae ene se segolo Moruta ke gore nna ke nyaka gore molwetši ya ka folo go sa kgathale gore o fodile ga mang ge nka fa molwetši tsela ya pholo e ka ba ko go romela sepetlele go ba ko go romela go mme wa setšo go ba go ntate wa setšo go ba go moruti se segolo tla bo fodile ke se nna ke se nyakang batho ga ba etla go nna Moruta ba nyaka pholo a ba nyake dilo tše ntši ge motho a etla go nna sa robale ka gagage o nyaka go robala ka gagage a nyake dilo tše ntši gore nna ke mo thuša jwang ke mo refera kae jwang a se tše motho wa bila tše wa di lebeletše motho o nyaka ntwete ya gore ye ke yang ka yona mo go ba bang go fola so batho ba e lebelele yeo somennela metsotso re le bantše go iri ya bo lesometee Moroka go ba busy ga gago man ba lelešiba thobela batswadi ba ka le kae Age re ya le amogela magagešo le ntshwareleng ke tlile lelata ke ba ga mang le tšwa kae gae nna ke nna Lebogang Mathibela ke nyetše ga Moretsele Leboga Mathibela le nyetše ga Moretsele ne re nyetše ga Moretsele aga re le thuša ka magagešo re nyaka wa ka no tlogang ala ditaba kore o no dula godimo ga taba thui se ka tlole sa ipota-pota ka thoko nne ye le go mo gausi le nna ke mogala jwaka ye ya re ile go ke ausi wa ka le mamaka nna re kgopela thušo ntate Moremi
mogala jwa ka 2017 ke ga thomo sahla sa bona. 2016 re rile mo magaji a magolo a reng le catering ka moka. Ke moka 20 re rile ka di 15 ja November 2016. Ka 2017 ka August mogala jwa ka ga sahla sa bona mahlo a folo thoma ka go ruruga a ruruga re ya ditaelong re ya kerekeng. Ke moka ga hlapa ka taelo tša kereke go be go itšwa meriri ka gara mahlo ka magara a mahlo go itšwa disanta ka magara a mahlo go itšwa dibokwana di dingwe so tša ka mogare ga metsi ka magare ga mahlo. Mohle le mohle a ba a fetše o lebelebelela ke ya ka go wena re tla o bone gore na di ntšhitšeng ka magare ga mahlo. E beng ke o ka re motho o kerile meriri e kgotholetše ka mogare ga metsi. Le nna o hwetše ke tšhoga ke ile ka tšhoga ke moka wa ra msepiša dipetlele ra ya dipetlele sepela sepetlele sa Denerton Philadelphia. Go sepetše gona go tloga 2017 2018 kwa sepetlele ga ba mo checka ba re o tletše metsi ka mogare ga mahlo ba ka se kgone mo gopa wona o ba kore o ba no bana le senyana ga ngane ka nako ewe go fitlhela mo le gore jwa le gore ppp ga sa bona selo. Ke moka go ile re ya mokgwe gopola ka nako e a thomo o tla bereka gona ka 2015 o ile ga ba le motho a founa a re tlošala go e ba le magajia motho a le moria a mo founela re moretsele ngwa go tla go se ka ba nkwana monyanya gago a sa bereka a sa reng a dutše ka gae. Re le ra makala gore motho ya bolelago ka monyanya re sa bereke go sena ntwe re pajetilego ka October a re ngwa go tlago a bala ntwana ya gauswi ke moka mole a wara fo tikhomolelela ga re tikhomolelela itše thomite ya January 2016 kwa ba rena go bitša lo speaker kwa tshelwaneng a go bitša lo speaker ke moka motho ele wa boa mo founela gape ga mo founela gore moretsele wa ekwa lo speaker na gore ke a ekwa o re tsebe le gone mmereko kwa gago a wa gona taba mogala jwaka wa ya gona kwa lo speaking ka moswana ya setopile ke ena go mathom pele a re yentso mama a ke tse gore ngwana mohlemo le ka mofao mongwe ba riacho aha le ka tšwela pele ke moka ga fetšo ria mole a bereka ga bereka o thome ka March ka April ke ga romela ba gešo gae ba gabo gae a ba botša gore le tsebeng gore ka November re tlo ntšha magaji ebile a ba bja le seroto sa gore ke tlo tla le boka ka makala gore na motho ele ka gore le a patjeta selo a jaria selo a na tšhelete e bolelago lo itšea kae a sa thomo o bereka sana le kgwedi tše pedi ke moka go ile a gona taba mole ke ga thomo ri e bala patjeta tšhelete la e bereka go kwa thabeng a e patjeta ganyane ke moka a founela catering mona le mosadi mongwe o ile America wa catering ke ga bolela le yena a fitše bolela le yena wa mosadi o tlile o morietše na ebile ke sa tsebile e ka ba magaji a magolo
a reng ke moka wa gona taba magaji a leiša a ile a hlaba batho ba ile ba rena tšhuane ke ngwana nnoši ana ngwanabo fa ngwana nnoši mago flomela ga nnoši a ile a hlaba batho ke moka ngwago o latelago ke ga thomo ria jwale mahlo a la thomo motlakela ke moka no ka August a re fihla kerekeng ka ga ba ria ba romela moria a re fihla moria ke moka re jutše tekana 3 weeks ka moka a re bula tekana 3 weeks awa ke ga re boa ka gae a re boa ka gae awa o sena bothata mole ke moka ke le ka katana ka tsamaya ke mo sepediša ke ya dingakeng ke ya ba porofeteng a selo ke moka nkana re a thoma jalo re a jula ke moka re thoma re swara tšhaletenyana re a boela gape šomiša tea tša kereke ga re ile a lebeletse ka tšona go etšwa yona meriri ewe o etšwa disanta o etšwa bokwana tše dingwe tša ka mogare ga metsi ke moka re no makala ke moka go tloga mowe ga ana thekgo gore batsedi ba gagwe batho ba bangwe alright mama ke gopela o botsiša motho a go le founela a nyaka gore mohlomong le seka bala mokona tše botse tše mohlomong a ka banyana a di bone ke eng ke mo porofeta ke moagišane ke eng le tsena kereke lena a ke re mpotseng ina la gape ke motho e kore a batlelana ona ya tsena ona e kereke ke mosadi ke monna alright nke re botsiše mo mama ge papa a thoma go foufala o foufetša le ka gae go ba le mmerekong la mathomo a tlošala mahlo a la moria motlakela o sala re ka nako e a re o ya mmerekong ke gopela gore ka nako e o ile a ya go matseleng ke moka a ria ka fo bona a boa ke re na bothata ke eng na gore gape jalo ke fotsama ke thula diterata ke flotsama ke bona mogoji wa bona bošweu bona o ka re moši so ya ke moka motholotse goma ga goma mole ga re o jutse mole wa kwa mahlo a matlakela wa nrela gore ai man a nke re notswa re a spela re ya go ngakeng wa wana kwa ga borena ga e fihla ngakele mole ya mmotsa gore awa ba nyaka gore ba nyaka go kwalela mahlo gore satlho sa bona phi wakwa ngakele ile ya mfa dihlare tša go motšhela ka mahlong a wa fela ya go yena ke moka ka moswana gantse e bitše gore ya tšhela fetšo tšhela ke moka a ria ka moswana gantse a kgono ya mmerekong seetša sele sa ba gona jalo ngakele e kore be efo fela e moria ke moka jalo ntho e re rile gore re tšo go ngakele gore wa fo ba le witse ga thoma jwala thoma ya kwa go yena ke moka ba thoma ba mo ria ba tšholla jegagare ba morela ba re ana ga botse o eme kae ka gore gone jalo mangelo ya geno a go bontšha ka kerekeng wakwa ga o a gona taba mole re a ria ebile ga a sa ya jalo o thomo a thenta ka kerekeng jalo ka gore o kwele gore mangelo a geno a o nyaka ka kerekeng tate bele mo porofeta ka mo kerekeng ko ba sa porofete be no ba a tshwenya ke moya ba sa porofete okay nke re iše mo go tate ganyane lokišetšang tate mo tate mo re tsela le kae re gona ntate morei re gona amen tate mogolo o širegile sefahlego ke nnete ntate morei molato ebile eng go thomile kae go a senyegago go etla kae motswadi aka ntate moremi mahlo a go ga botse
a vlo thoma gore ga botse gore ke thoma ke ntšha magadi moremi go ganne fela gore go ntšha magadi le go bereka mo ke go ba ngwana ka o tee kae batswadi ba ka bona ba togoletseng tate wa ka o na le ma 65 mme o na le 59 ngwago ngwane o fulo gana re ngwana mojitšane o hwetša mmereko ebile after go hwetša mmereko ebile o nyako o nyala o ra gore ke phala bana ba bona a kere motho mongwe le mongwe wa ntate moremi se se nyaka o nyako se fitlhelela nka se re mamang ke nyako swana nae ka re mo lefaseng ke tlile ke nnoša ka tla le motho mongwe ke nnete ke nyako ria se nna ke se riago a ke nyako e kiša motho mongwe ka nna ka e kiša motho mongwe ke tlo palela motho mongwe le mo sepa ka tsela tša gago ya gobane tsela ya go modimo ke ka etea o tlo go tša seroto go modimo a o ya ka go modimo o lo go tša roto sa gago se o phela go tshwana mo lefaseng jane ke a ke ntšha magadi yaka ntšhi magadi ke bona ga botse ntate moremi ka November ka di 5 le 6 sonta ke 5 ke mokibelo a wa ka shatha mogekolo aka re na le ngwana ka o tea ke moshimanyana a wa monyane wa rena feta 2017 mahlwale uane ke a tlo thoma re phia sa hlwa bona a sa hlwa a bona mo ke be ke bereka gona kwa gore na kwa thabeng ya lokometsi a ke le tseleng ke filo feta mo gae le ke tsena motsaobe ya ke santse ke tsena mo go yana matlhala ka re phi a sa bona ke a de kwa re bana matlha a sa bona ke re ke ape ke rai ke tla ke re ke gapetse ke ya go sekontiring ke re go namela hey a ga o tsena a ka ntla ke la go feta mo yone go bereka siwa e re ke buela morago a ke buela morago ke a kwa re ke a roga pateng yone ke latela kae trateng tša batho ke re moleng mosadi go jang ke swarile kwa trateng tša batho mara ke shift ka ba ka re tseleng ka re felela ge no go tlwaetse ka se kana putimela so kaya ke tana ke kwa re mo tsona mo ke kae ka re ke a ro a ke re ka re mohlashano mongwa o gona mohleng le mo le gae ka re o mohlara ra mo motlhareng ke itaga ya e kgola ka hoya ka no mohlashano ka feta ka ba re ke itinga e swara ka ba ka re putu ka gae a ke re tsena ka gae ka bula mojako ka la go ile na mang isa 6 o'clock ya marega o what go ja mkhekolo ka o sa robetse o mbutsa re ke a kgomolela mathomo ke a kgomolela ke re ke tlo go ja ka re mosayuna e pele nyane ke se ka tlo go ja a tlo ferekana ba tlo kgomole pele ke a dithaeja a o jola ka ntla wa ke re mkhekolo ka mohlwa a vlutima ke le motseng sanje ke mmereko ka ba ka swa trata tša batho ta so mbona ke le mo ibile go gomme ara vulu a ke bone se la bana ka makolo ena go bona ke tjana ara a bo bana ka a ba bona taba ntate moremi ka jula a ke jula mole le ba re mmereko ona le ba bagolo ba kwana le bona mo msareng ba tla ba funa re moretsele ga nto go kae ke re ke gagetse mo tseleng ka baka la matha vlopi ar ao vlopi vane mmereko ka re le tlo ntshwarela o bona ba re ke a wa gushisha a ona bothata ale ya le tlo jikela mahla bo ganyane ke re mogekolo ka bule ganyane man ele mara beke ka ruka ntetori ya re kgono bona re ya kae a wa ka mswane a ba ga botse ka hlapa ka emereko ka ya go poswa ka motse ka re ke tšobo wa re mona jwane mona mereko lo bereka go tsebe o bereka go lokisha mo ditrakeng o tlo kgona na ka re ke tlo kgona o bona ke tlo kgona ona bothata ka bereka e lukente ka re mogekolo wa ka go na le motho ke motse ba nganga ka gona mo ga rena a re ho ya lona ka re gole re ka se kgone ka re tšhalete o santse o namela after motho le o mo patela re ho ya
a re fitlha kwa ngaka e lampotsa re monna moretsele ba nyako go tia mahlo o se ka tla go bona ebile a ba nyako bonang ngwetši ka kwa lapeng la geno awa ngaka ya batho ya ntseitele nthuša a ntšea tše ngwe ntšhela mo letsogong buletša gona bothata ntšea letele tša go nwa le tša go tšhela ka mahlong ke tšhela ka thokwana e nnyane e go telekana le yona e ke e swereng ke tšhela ka mahlong ke rothetša o bona ke rothetša mengwe tšewa ke enwa ke moka a go ba ga botsana mara mogonyela ko o bona maa ke go thegela ke go thegela tšeo ka gore ke le kwa mmerekong e ka go ba distance a tekana 30 kilometer mo ke elentse ke kukule petri ke ntšha mo trakeng a ke ntšha mo trakeng ke be le go ima planka ka re ka tsaya petri ana e bjang fase yo thunya bane ba ke bereka le bona ke mošomanyana o kuka petri elo e bja kae kwa fase o bona ka ile distance a bone ka go tekana yona tekana 30 kilometers ndele thunya no bara ya thunya ke le gausi le bona ya rathaganyang no tsentse petri ke se chemical agere ya rathaganya paro jele ka bona ka re no man ke do go bala mmerekong e re ke ka mo le ba ntšhentšhe position ke se ka tlhoke bereka ka mo go lokhe tragaje ba tlo bona ba mpha go fa mmereko ba ntšhentšha position ke be ke go tlina mo yarateng until ke mmereko ka o tlo fela 2017 ka morago ga tiragalo e ka moka a fa o ile wa ya sepetlele ntate Moretsele ke thome sepetlele sa mo Jenfes o ba go referela Philadelphia ba itse mo sepetlele sa Jenfes ba re mahlo a ntshwereng ke glaucoma o ba ile ke glaucoma ba ka se kgona ba ntšha Philadelphia kwa Philadelphia ba le bona ke glaucoma ke ya tenda kgwedi ke ya ma ba ngwala lengwalo ke je itlhare kae Jenfes 2018 ba tla mpotsa ihlule le laka le tletse metsi mo thomelo lona go se bona ba le tletse metsi o bona okay hawa bara ba ka se gong gope ka ke attenda tlhare tšele le pilisi e ba nnetšeng tšona ke ya 2018 ya mafelong mahloala ka moka ona re phi ka moka ona ba ratletše metsi ka utšhare a tlala metsi siwa ba rena ka moara matlho re bona metsi a re bonse re go bona metsi ka nako e a re phi e be a sa hlohlona a tla ya molo bo 2019 a hlohlona a ya hlohlona ka ba botsa ka re a hlohlona ba ntšhentšha pilisi tšele ba re pilisi tše di o tlo dinwago di tlo bolaya go hlohlona moo wa ka iberekiša mole ka nete di bolaya go hlohlona mole mahlola ona GP ke go berekiša lehlare tša go tšhela ka mahlong empa fela ka bona re go hloka thego ka batswadi ke mathata a ke botšiše ntate Moretsele ge mahlo a šala a tlo tima ga se nka wa fihlela boemong bo e le gore mohlomong o ikhwetša o fahla ke mabone gore le bone so aowa man ga se nka wa tlaiša ke seja seja se nka se ntlaiša gonjwale ka mo o bona boso o bona bosehla o bona eng ke re kgona like mo wa bona moja a bone se mahlo ka rane moši so ya le ge go timilwe le bona go le leswiswi o timilla e dila ke bone se mo gona go swana go swana alright wa tseba nako nngwe
ntate Moretsela re bolaya ke gore ge re tsena ka gare ga lenyalo re dira magadi a re phethe ditaelo ana lena ka nako le ria magadi a lena le dira lenyalo le le botse la go kgahla lena le modimo a ratileng gore le be ka gare ga lona le be le phethile ditaelo re phethile ka thokong ya sekereke ka thoko ya sekereke taelo yona ke re jwa leno ba le maatla nako nngwe sa kgatha le gore e phethetswe kae and then le lapa la geno be le berekile ka thokong ya sekereke le la ga bo mosadi lapa la gae le berekile ya sekereke ma ka mo re phethela ka ntse e le kereke e nngwe be ile kereke e nngwe be ile ditaelo tša go fapana le tsena kereke le phethile ka kereke ye okay and then ka kerekeng ya go fapana ke ga bo mosadi ke ga geno ya gešwe alright and then lena le ba babedi pele le ya ka moga le modiro o fihla le ile la tswa la ya go nyakišiša gore na e ka ba bothata keng a ka kwabotse pele le ria modiro o le ya tswa kerekeng go ya go kgopela ditaelo tša tshepedišo ya modiro go ba leno gore baruti ba tla notla a dira ka mokgwa bona ba tsebago za bagolo ba ka kore baruti ba bangwe kore kwa se tsebore ba tsena ke ja bolo ba ba iba ntšhentšhetša a ke nyako tlhoa ke bolela maaka pela modimo ba ntšhentše kore a ba mphele itaela ore te itaela ena a itsebe o ntirela ena ka motša ena a itsebago ke fa ke moprofeta mamorutela se moprofeta ena o ntirela ka mokgwa ena a tsebago ebile a sa tlhoa a ntebelela ka mogolo ke be ke mo tseba ka gona sa tlha lebelela ka mosadi wa ka mogolo a ba mo tseba ka gona ka bona ka re mokgwa gona mamosadi wa ka a re mo tlogelele mang modimo ke ena a tsebago wa tsa seporofete ba re o se ka tlha yona itea ka mokerekeng teno le mogamong ke ka gona mogamolo ga tea fela ka re ke fele ke modimo letsogo ke o direla ga gešo ke tlo direla ka matsogo ka re ke bone setšhentšhu kae mo le go moruti o rakane ka mogapeletša moseko wela kae ka pitšeng e re nna ke diriela ke bone gore ke tlo phologa bjang a nkera ke rile lena ke a rapela ke modimo ya kwang thapelo jaaka re ke kgopela utse ke nyako di šomiša ke tla leka ke bona gore ke ria jwang and then kore a re ya gona kwa mme motho a nthuša matlho ke le lengwe a lona ke ya o rela thasalela ga gore tšea moretselo e ka mo le o molekola ena sa ndielang ditaelo wa bona ke moka thasalela ka mo le a le itšholola itše le gore monna ba re ko botse gore ga botse o eme kae na o eme ka mosetšong go ba ka mokerekeng na ka sega pele ka rawa kereke ke e rata ke dutse fase ke nnoši ka re ke eme kae le nna ka duša ra se segolo se tleng tšhiretša ke kereke a itšholola a re taola tšimpo tša gore monna o na le badimo ba mputšing bona re ke ba ka metsing kua ga bopapago a sanka go ba ga bommago a senke go ba le dipheko tše di tshumiwang ka dipheko tše di tšhumiwa ke tsebe ka gore ka omma go thasitše mamogolo ake nka se ka kudu ka ena marana la utša isa loke mara o sokola somoretsela o sokola le mosadi ba geno ba kae a ke kgwedi thušo kae le familing a ke na thušo mara ga bo mmang a kae gona a mmang a kae gona ga bo tate ke eng ke baruti ga o ntate a mpeleng wa madi ke a se moruti ke mokereki mara na a re ya kwa morago ya belegeng tatagwe nna ke tlo re ke tate mogolo wake e bele ngaka taola tša gage di e le setšhupe yona ke butšha ntate ya mpelegeng
wa tsa batho wange gore ba go botse nnete a bana nnete a gore a go botsa nnete gore a ke tsebe selo a ke tsebe nnete tseng le tse o tlo swara go sometsa o mpotsa taola tse o ilatlhetse ka tubatse o di latlhetse metsing wena nna toro a entlela ya mpotsa re taola tsa ba latlhela tubatse taola tse di ka ra lešaka ye ntetse kae ka lešakeng wa tseba a o kwa go botsiša ka taba go tshuma ditaola family tse dintšhi tse di tshumileng ditaola ba foufetse family tse dintšhi tse e leng gore di latlhetse ditaola ka gare ga metsi bana ba bona ba foufetse ene ba bona bosehla ba ge noka furugu ka re go tswa re bitsa muwane le o bitsa ka leina le leng kokwile mo le re keng mogodi so go foufaleng ga motho re swanetse re lebelele gore go tliša ke badimo goba go tliša ke baloi jwale ye ya gago e re bontšha gore e ne le meleko ge mahlo a gago a etswa meriri a etswa tsona diboko tseo tse nnyane a etswa dilo tša go se kwešišagale ke mo re reng bole mo go na le moleko wa boloi le ena ntate ya mpelegeng ke motho rabo o ka yena o ile gagwe a ke rang le mme maaka o nyetse ke ba bang o nyetse ke lapa le lele papa go ga a bone kua ga bo papa ke kua ba latlhetseng ditaola ba reng tubase ke botsa ke ene le bona mogodi wola e leng gore gantši o tswa gona ka kunokeng furugo maake nna mpotsa gore ke tubase nna mo ditorong a bampontšha wena ba go bontšha lešaka bampontšha ye kae ka lešakeng and then ke attentago o mporofeta e mong a re a ka se di bone taola tšeo o tlo dilora a se nka go feta beken after mo I'm sure ka ba 3 days 2 days ka tla ka ilora ke le kae ke le ka shakeng ke bona ke le gona mola mporofetela a nkotla ka sefepi ka magetleng ke itswa ka moe a profetang ka ntshe ke le bantse ka le shakeng mo ara shaka ke gore mo ara shaka ke bona mpopolo a ke phurula mpopolele ke ntšha mokotla a ke botšiše shaka le o le bonang ke shaka le leng gona ka geno ke shaka le leng kae shaka le a ke botšhang tata gore ka kwa gabe gona le shaka lapa la ga bo papa go le kae le gona mo le skinoto ke la ga bo papa ke la ra kgolwago alright ya o ka bolela morota o ke yena bjanya ko tsena tse jale a tša ntweng e phutasele mo ke segonya ke kgotsa phutasele mokotlole ke a kgantšha ke bona batho ba ka montle ke re jane ke goitse mpho yaka ba ra go leboga ke a tsoga ke tlo phagama ka moswane ke re mokgekolo gape ke le rutoro e le monne le ya mpotšang ka yona nke re ko mmotša ka yona a file ka mporofetele ke goitse a theogetse ka kgwetša e mongwe wa mporofeta mosadi ka mmotša ka yona a re ke kgopela gore o e rapediše nto e o se ka fela maatla ba tlo go bontšha tsela a ke ntse ke rapediša mokgekolo wa ka a tla kgwetša mmereko ka mo a o ya mo baineng ka motlase ka a le mmerekong ka motlase a tla tshwenya ke maoto le medikologo awa a tloga mo mmerekong e le mmereko a teberekang ka matsogo le monyannagwe a tloga mo a yang porofeteng go gongwe a fitlha mo porofeteng go gongwe ba re kgopela tlotle le monna gago and then le gona le thišišang monyanya ka nako e ile kae e le something 2020 o bona a ke ya koa a rata a fihla gae a ke ya koa go mporofete a ke re bone ke badimo ba a ke re ba tate mogolo go nyako go fa digagara wena ba re o rapela o reng gona moo ba go šupetse tsela gore o ye kae ga wena ke ya mole le mmawaka nka se re ko bitša ba o ntata fela ke santse ke bitsile ba o mang ba o mamma ka re ba o mamma
ba tsebang tata nke ra itla ka lapeng ke ba kopanya ka moka ke be ke ya se o solong sele sa a o tlhang botsa no ke sa go mo jare nna ba mpontsa re di kae a ke nya go kwena re o tseba bang kholo yo kae ka re ke mogolo mpelege o botsa no o ilahle ka tubatse a tore ya ka ma wa mo tore la ka tubatse ma na ba mpontsa sha ka tla street ka molata ka ntata go tloga hlompotsa maka ke ngwana a shetse ke na le mosadi ke ngwana e shetse ke na le bana ba babedi ke ngwana se tsena sekolo le ne mpotse nnete o nya go botse nnete ka re kgaraje na ba mpotsa di ka rala shaka a tlo mo mpotsa ntoro e gara di ka rala shaka ka kwai empa fela ka kwai na arena le mnyenao abakwana balwa di ka rala shaka abakwana sorry are ena mnyenao a tsebo ka mara jerata o na di gagara o tseba mang o tseba ena tatao gore ka mara jerata o na di gagara ka re okay ona tao a di mole ba sa mpontšha tsona ka re marana ke tlo hwetša buang tabe ga botse ka re motho e leng tata ba kwana taba tsela ke gawa ka tla ka founu ya mothamo wa moprofeta gona molega rena a ke mfounu yela o thoma mpotsa re mona abo o na le moya ka mo ya se mathomo ke ba mpotsa ka le ka ke re ke ba mpotsa ma empa fela taba ya moya ke tsebe nka e thuša ke mang nka hwetša hlahlo kae gore moya ka o thulega ka re a ke ya ka molekamo ba mpotsa setšhaba se nyaka thušo go eng ma empa fela tlhahlo a ke tsebe nka e hwetša kae a re monna o tšhabetse le segageno le tšhabetse ka kereke ma segageno o se tšhabetse okšhankare a re ya re o tsome legoa le laolwa ka diatla o le bitse ka mokgwanyane mo wa ke a lebala o roba le godimo ga lona ditaba di tlo go utologela and then o ba botse a die šala ke bona dipheta tša go ba le bohubedu le botala ona ngwago ke bone le dituku e khubedu kore ka mosaete go hubedu ka mosaete go shweu ya go diša ka sezuleng ka re ba ke kotse di la go thibela ke bona le yona ke bona le tuku ya go ba le bo black le bo white marabana la mo boplekeng mo le bo whiteng ke bona ke bong bo re ke bitsang bong nkwe ka re a ona marabarabana mo tuku go a gona tuku re go tsena le bo sorry bo brown so marabarabana brown go tsena le bo bonkwenger ka re ke yona ba ntshupetsa kae no ka go kore mogala ywe o phurula tuku le a le kwa go imga noka ya le metsale so ambutsa re tuku ya go ba le bohubedu le boshweu le ntela ya ekotse ke be ke tla mo thekeng ke mo kaela ba le bo black le boshweu le mabalabala a bonkwe ke tlema ke lwantwa ka yona ante ja le rumule la tshipi ante ja mole ke bona ke moyeng ke fofela ka yerate kampe ke bona dikgomo motho ke spa lena a ke motsebe ke spa lena a re ya kwa pele o re topa rumule kwa pele ka kopana se seng o lwa ka lona ke mga ke a le topa ke ra le mo ke lone o tope a se ba mo kampeng ke kopana le itao ke tlo thoma ka re phaga it's 2018 ke ra 2020 ka nako ke sa tle go bona ka bona ka re mose ga botse kgagaraje mogala ywe ba re ile shupe e ba sa the o tse shupe as transition shupe sno alafa fela a ke re se bona ka ditoro matšatši a no ba gona mo e leng gore ba no re batamela gore ba kgone go ba le mangwalo a go kgona go kgwatha molwetši
ba kgone go tseba mang a malwetši a badimo ba ba bontšhang eno ba go nore ke koketšo go bona jwale mogala ba gešo taba tša ga go nna ke a di kwa ebile ke a di kwešiša ebile ke bona gore o swanetše o kry-e thušwa ka pela ke bona gore o swanetše gore taba gago o titšhireletše taba ya mahlo re swanetše gore nke re thome fase ka lebaka la gore nako nngwe le ya ka gare ga dipetlele le se la hlapa le se la tloša leswiswi le se la tloša meleko le sepela le yona ntate moretsela ge ba fihla kua dilo tša lena di atlara di a bofa lenyalo o nyetše o ka se re go fetše o nyala wa thoma wa foufala a kgonagale moretsela go ne nto ba go dirileng yona meriri eo e beng e tšwa le boko tšeo di beng di tšwa ka gare ga mahlo moretsela re santše re bone gore re ka bereka jwang ka dikataba tša go swana le tšeo taba ya badimo ya ditaola ga se taba ye e tshwenyang ke taba ye e lokišegang ga botse fela ge family ge e ka dumela go ka kwana nka le bitša mo ke binang gona ka tla ka le botša gore ditaola tšeo di kae di fihlilwe kae thoko ya kgausuleng gona taola tšeo mmereko wa tšona ga bua lekeng mmereko mogolo wa ditaola tšeo go mokhalabe moketebe di bereka go dira eng and then ka bua ko go fetsela ya gore moretsela bole o swanetše o ye kae gobane go a bontšha gore moretsela mo o bethilwe ene o bethilwe ka ditaelo bole o swanetše o fodiše ke ditaelo then ka gare ga lapa la gago moretsela go santše go be le khutso go be le kwano go be le tšwelopele ka tseleng ye nngwe re tlo bolela gore batho ba bile le mona mmereko wa gago monna gešo gore a re ka nako ela bedri e thunya nke bo le gausi le yona nke bo se gona ka lebaka la gore batho ba senke ba rata go bona go o ka bereka wa bona tšeo o berekang ka tšona bale go kotsi gore o bee bedri mola and then o mongwe a ba itšhifta iše pele gore a re nkebe ba itlogele nke bo le kae moretsela o hloka thušo le mosadi wa gago le ba gabo mosadi le bageno ba gabo tate taba gore go ba bua moretsela o thuše ke mosadi wa nannoši ke bošaedi ba ga e santše ba e lebelela ba e sekaseka and then ba e dulele fase ba e lokiše godimo ga gago go na le sedimo go na le dira godimo ga gago go na le boloi go na le lekhufa go na le mona o e leng gore o sepetse o tšea karolo ka gare ga bophelo ba gago ge nke be e le gore batho a senke ba e ba le mona lekhufa nke bo se mo o leng gona moretsela o tsebe gore ge motho o mmetha ka moleko wa go mo foufatša o fentše bophelo ba gage ka moka mara santse o tie o swane le bontate morota mokgala bo a gašang ka mo ga a bone o swana le wena o tiile ka maatla tia re bone re ka bereka jwang re ile wena o ile wa bona re bone re ka bereka jwang e lwa le dira tša gago bošego le mosagala nako e ntšhi ke gore re no fela re re dilo re tla di fa modimo le yena wa lapa modimo wa lapa ka lebaka la gore batho re lokile kudu re no tlaišiwa ka moka re no fela re modimo o tla ba bona modimo ke motho wa go loka ga se motho wa gore a ka kgona go lefeletša go motho mongwe so disathane re phela le tsona mo lefaseng re phela le bona ba e leng gore ba kgonne o bona gore wa nyala ba kwata wa bereka ba kwata ba bona gore o tlo ria lenyalo le legolo ba kwata lenyalo la gago la tsoša ditshele family di a thoma go lwana mme ga fihla ka gae ga sentša tiketle ka monna a tiketla ka a thoma go tiketla ka mogala bo e leng gore ke molwetši so ba go eteletše pele moretsela ene a gone motho a ka go gobatšang e se wa geno wa nkwešiša moretsela a gone motho a ka go gobatšang a se gausi le wena moleko go swana le o tšwa lelokong goba o tšwa mo wena o berekang gona so re santse re tle re lebelele gore na go diragetše eng that's why ke le botšišitše gore ka nako le ria lenyalo le tšwele se le ba babedi le ye go nyaka go tseba gore ka gare ga makgadi goba a lenyalo le le tsenang ka go lona le ne le tšhireletšo e kakang batho ba loya ka montle morota batho ba loya kudu morota ba tšwa fore ka tšatši la gago le e leng gore o nyala ka lona ba go gobatše ka lona mogala bone o hwela gore ka bona mosadi ke ngwana a nnoši batswadi ba gage nkebe ba ile ba ba proud ba thaba ge mogala bo e ba le ditlaišego ka bobedi ga bona ba tlogela ditshele tša bona ba lebelela bophelo ba monno gobane ge monno a le so go rara go sa ne ngwana ene bale ke ditlogolo tše di leng gona ene go bohloko gore morota o ile wa bona o se ka tlosa bona o ne ditlogolo a o kgone di bona o tseba tšela tša morago ba ba belegwang a o ba bone ene o bo o bona ke nnete ke tseba ngwana ke tseba motho ba ka ba beja ke ba tseba matlho bona a ke ba tseba
cause me tla ra go tseba ke ba kuga fele Hey, mara ke re o ba populedi yo go o medi ba ro sona le nna aui mara mara go ra le ai da so le nna ke re ke thaburiang o droba pelo makhorao ke na le maswana go shiga mararo wa kwa ke ke dia matla ka bona mosadi wa go shiga ke na riang ke male manlen ba tswa ka ba re ke tla re abana shedi man ba so ibaka ka ba ke itwa ke ka molapeng wa re a swati ke ralo man ralo ka lape ke go tsa gore mogala ya lapa o botjare a ona selo tlhokalles a go re o tlhokalle single ka maka o mmotsa se se lenga molapeng la gagwe wa gongela ntatemretsele a re golofele gore o fihlile diatleng tša maleba ke nako ya gore se se tshwanetseng se tswelele moroka sho ya ke tlo ba thuša tseba morota le wona moroka ne na go tia ke peine nngwe mo ka motlasa mokhuba ka motlase ga mokhubo ka mo ya go fetso tlhapologa ya ema go ba itswela pelentse e betha a go re ke sa tlhapologe a e hotla ke sa tlhapologe sa re iseng ke rela re peine ge e betha go fetša go ya go tlhapologa e a ema goba e sa tswela pele no betha no beta alright a eno yo mtlemitleng ke go metse go kwa sontaga o ka re go ga mokhubo so go re mokhubo a go gogegen o ba banyana mo ka one mo go ba ba moso o ka re sega ga mala so Yeah. alright o bona sometimes go re baba le go tsika no magetla ka a imela ke a bereka ka mo go sasa ke tlo gopela bagalabe ba bagešo gore le batamele nke ke tle ko go lebelele pa a ke nyaka one gore ke no wela motse wa gago ka bogodimo ke kgone bona gore go ne nto e sepelang ke kgone bona gore le wena go ne le ka tsela ye o berekilweng ka yona a gona bothata le tlo no nkemela ka mola mama motse ke tlo tla ke tlo le berekela ona go sasa ke tlo bereka tate go sasa ke tlo bereka bana ba tate go sasa re tlo le thuša mantšu a ka šia ke gopela gore o gotlelele mogalabo o mo swara ga botse o mo tshepagalele kore o se ka mokwela batho mogalabe ke mo gotleletše ka gore a re a ba ka 2016 ke sa le monyane ka kudu na 25 years a thomontšha magaji ke sa na le ngwana e mongwane ba ile a ba moria tsona tše ba kotse motlho mongwe ke tla sepela ka gore go bo go ba le dipolelo ba fela ba re o gotleletše sefofu nto e nkuša bohloko e be e nkuša bohloko ka kudu a ke na nto ba re go ke tšhomi phela le yena ka lapeng a ke tswa ke ya shopong a ke tswa ke ya ka gae a gona mo ba re go poloma gona le tšhomi ke lemogile gore nto ba re go ke tšhomi a e tlo mpha maela mabotse e tlo no mpotsa gore phuthapeke o sepele ke mo kgotleletše mogalabe a re leboge mmago moretsele go direng seo go phela le motho ya sa boneng e na le go ba morwalo kae o botša ke maitemogelo ga o botše ke nna a ke bone nna ke no ba jwalo ene go tlo no ba jwalo go lokile go le jwalo mara ntate moretsele re golofela gore motlho mo se sengwe se tla tswelela re no re go lena re re mahlatse le matlhogonolo re phela ka tshepo re phela ka tumelo le go dumela go tšee re sa di bonego ya ba lego ka mo ke mme wa ka mme wa ka wa hlaka ka ra lapa la gagwe o tshwenya ke maoto maoto wa boletše maoto le mojikologo plasteng ka mo ya ntlha kore ka re go eme selo mo dimpeng a ke thoma ke ile go robala ke pala ko go lebelela godimo ka re selo se eme mokhwe ke palela ko go hema nako nngwe ke na le go kgotlhola gantši ka re ke thibega moya so ka gore gona ngwago ka tše ka February Nikolo sepele ka re go bona le selo se rarela mo mpeng jaaka ke mokankana seema mo ke yena mogalabi wa ka ba emaemago a ya go jima sepela le mošimanyana wa kwa mathomo a nyakana le dikoloi gore ba kgone go nthuša ba nkiša mothong
motho o tlo nthuša gore ntho e kgono go ria ka gore ga ke fihla koa go ba re ba šetse ba kore ba re ke go riang go hlokola šetse ba go thebola go ya thebola ba šetse ba nthebotse ka mo le se ka ba ka hwetša thušwa ka pijana e beng ka se bosiši nako eo a bona lapa lela lena mama baloi ba bapala ka lena baloi ba letšetše advantage baloi ba bone gore monno a gone mo a ka llelang gona baloi ba bone gore mogala bo wa modimo ba swanetše gore ba mmapadiše ka mokgwa bona ba nyakang jale ga e tlo kgonega ye ba e dirang mo go yena a e tlo kgonega ye e diragalang ka lapeng la gage a e tlo kgonagala papadi e leng gore e gona ka gare ga lapa le ke motho le yena o belege ke ba gabo medimo a gabo ga e dumelelane le se e leng gore ba mo dira sona mogala bo ke tlo leka go mo thuša ka mokgong ka kgonang mahlo ke bothata ke tlo leka ka mokgwa nnang ka kgonang tabeng ya mahlo ke bereka le ngaka tša sekgowa ke bereka le mangaka a gešo a setšo ke ne tate ka kua gae o tseba mahlo ke ne baruti ba ke bereka le bona ke tlo leka ka mokgong ka kgonang ene ke tlo boa ke leke pele ka kua gae ke tlo boa ke leke go lokiša dilo tše dintši dipotšišo re go njwa le mogala bo a ka robala o mmoloka o ne le mang go bane ba gabo ba kae ba go katogile go diragalang ntate Moremi awa rena phelo jo re bophelago go njwa le mogala bo o re ke ngwana a nnoši ka gago ngwana noši le tswile stene lena a ra jwa stene le sa dula le batswadi mama ge o kae mama o gona ke yena ba sentse re nka batlile o šetše le bana ene le yena ke mo kgopelela thušo mogekolela a e sa le yena e le re mo tsebago fele gore after monyanya re nyetše ngwaga go feta ka wedding ka 28 29 28 tša October gona re se le go fetša ngwaga mogekolele ke yena ditšentšhi a ba re tlhotlheletšago monyanya o tlo šala o e ba gona o fele o fihla go nna nrela re maotisetse tseba gore tšang le kokotletša le hidentse catering le kokotletšeng mašira eng ka moka nna ke na le slam sa kgomo nyeko gore ke hlabiše ngwanaka ke sa phela ke tšeka kotse mo kgekolele mohlomong wa tšoka ga ba bolela le nna jwalo o ba šitša ya ditlemong jwala e le o puka ebile ba šitša a beile le ka 2020 a re 2020 ka 2020 ka December ba šabile a ba šitša beile le kgwetše gore ka August re hlabiše ke ile ka fihla ka botša mogala jwa ka re mogala jwa gape ditaba šie a sega ka re gape nto e serious ka gore e šitše ba ria ba begile o šitša pukule le ditlemong a ya go yena a re yawa ke nnete a sanka ya go morwae o tlile go nna ke moka gwaya mole jwale a re thomo re o ria jwale ke thomo ria go ya ke ya go motho a mašira jwalo ke thomo re ganyana ga go ya kwa pele ke moka jwale o thomo re o bolela le mogala jwa ka kwa lapeng sanka go e ba bose gala jwale ile ntšha mantšu a mangwe a mabe a bara botša gore tle motšekwe patela ke yena wankwa a le file a ria le tlo šomiša tša mmago le yena fela wakwa tata o setse o ile a kwa bohloko a re maotisetse ntho e gare no e ria re e tlogele ka gore dutse ka mokana ga tsona a ja thoma ke rena mogekeledi ya kwa bohloko ka kudu ke kgopela gore mama re no e ire ka boripana mmago lena o tshwenya ke eng gone jwale mogekelelo o tšhentšhitše ka kwa lapeng ka gore ga e sa le motho ele kore ba mo tšhentšhitše o tšhentšhitše a robale o bolela nnoši wa leroga a sa lenyaka go riagalang kore ka kwa lapeng ga a sa re nyaka ka gore o šetše a re boditše gore re mo tšwele ka motse bjalo ga re ria mo ba re go mmela le ka fotswa ka molapeng ba tlo boa ba tlo le buša gape ka gore ngwana o nnoši
ema pele mma wa leraka ee o lerakela mma go tisetso le dirileng aowa ga gona ntho re irilego ka gore ke ona ngwago gona kwa go bo May June gona mo ke moka o sa tsogola o bereka mmerekwane wa CWP ba go sa go le selo ke moka ke morela ka a o iditle mongwe na ore aowa ga ke na seo ke re ka re magola tsetso go nywela o sa tsogola mo le re sa tso ja ngwaga go feta tlemetse na wankwa sa gago ile a re ntlogeleng a se nna ngwana yana a se motho a go bolabola mara thuso e lena le monyakelang yona ke e jwang ke rela re ge ile gore go hlokagala gore a tle ka mo studiong le lena le gona re kweta ba lena re kgone go e lokiša thuso e ke monyakelago yona ee ka gore nka ba re ile re tlile le yena ka taba nthonyela ya gore o šetse le bana ka kwa lapeng thuso e ke monyakelago yona ke re nka ba fo moria mothuši kore o no mo phethela ditaelo a no ba motho e le re motsebago go tloga nna ga ke fihla kwa ga moretsele a le ka gona a ntšea jwale ka ngwana a gagwe a sa nka ntšhentšhetša ka gore senenneng o ba re ile a nnetse kgatho fole gore monyanya o thomo o feta a re a hlanoga tšea dikhate ka moka ga a re selo ka tšhalete kore ga a swere tšhalete o gopola motšhaeneng le hloka gore a boele sekeng gore ga a boele sekenye ka gore le tšhalete mo go yena a e sa jula a re swara tšhalete go pala ka molapeng go sena tša go ja o kgone go ja tšhalete a ya motšhaeneng a iphisa-petseng ka a bonya ka bušwa le sa go šeba o kgosa gore nna ke tswe mano ke tsamaya ke bona gore ke tswe jwang bana ba ka ba nyoko ja wa e bona Shidiwe Moroka a re dire so morotane ke gopela ka mantaga le ntle le lekoko mo studiong ke nyaka go kwa taba ya motšhaena le dipapadi tše dintši a di bapalang gore koko o bereka jwang ka tšhelete ka re tšhelete le banna ke ya go reka dijo ke ya go reka tše a di hlokang ka gane a se ya go gambola a jwale yena jwale wa gambola ka yona a gona molato e re ke bone mogala bo ke tlo le bona kere le nkemeleng ka mola ke tlo le thuša thank you ke ntšana ke tswa mo garadi ngwana mo ntate mogolo ke ntate ntšana le tswa ka garadi ngwana mara ga ya mogolo ke Mamphogo o tswa ka Mamphogo re le thuša kang ntate ntšana ntate Moremi ga botse nna ke tlile le ka tabalapa leshu ka mokana ga lona go tloga ge mmagorena re tlogela ka 99 then wa senge ke bona selo se se kaone go fitlha le gono rona lekwe ga gone se se kaone se le gore se ile sa fetoga jalo ke a belaela ke se gore ga botse ke tla re go riagalang ka mo lapeng tateng jana ge ore ga gona selo se se kaone o ra goreng ke eng se o sa se boneng se se kaone o se nyakang o sa se boneng kore a re atlege go ka ba mohlomong tša mebereko goba manyalong a dikgaetšedi jaaka re ke na le dikgaetšedi tše tharo ke na le abuti ka o tee nna ke nna mošimone wa mafelelo ala kore ga gone le gore nka re ke tla re o kaone mo e leng gore re ka re bolela tše kaone ka wena ka rena ga buti a ka wa mathomo ene ke bolelang ka ena ke motho le gore ga mebalo nka re le ka mo kore a sa tšeana mo go bapale tše ka mabaka mang
wa boraro le ena o nne o belega ngwana a sepela kwa pele a sa sepela ngwanele ye wa mafelelo kgaetsedi aka ke e le gore re bile le ena ge ka morago ga gore kore mmago rena o bile le ena ka morago ga gore a tlogelane le ntata gore ena bjale a šala e ba le ena ka morago jalo go a riega gore ka morago ga fao then ra tloga mo re be re dula ntse kwa go la Lufanteng ra ya polekeng ya mo gae mo ko mokgekolo a re tsomela RTP gore re dutse mo se re kgone go feleletša dikolo ga wanna ke feditše sekolo gona mo ke ntse ke dula gona mo gae le bana ba gešo le bona mara a senke ba fetša le ena butake a senke a fetša go fitlhela le bjale le gore ke tlo ya makgweng re o nyakana le mebereko ka bo 2014 ka khwetša letogananyana ka bereka go tloga moe ke ga e le gore a ke tla gae mokgekolo mpotša re gape bjale ka gorane šifa monna o monna ke ra mokgekolo mma a mpotša re monna o santse o rie gore o bele ka gore o tenyale gore o be le sefane sa geno gore ba se ka šala ba kgoro ya bommago e se ka šala mohlomong e tšea advantage gore ka ke gore nka e bja ngwana mo so jale ke reile bjalo ka ria gore mma a nyalo a ntse a tlhokofetše ka 2017 then jale go tlogong gona moe then go nyalwe moe then ka morago ba baešo ba borangwane le bo mmamogolo mo gae ba mpotša re no ka gore šifa tata go na le nyetse lena santse le reng gore go be le gore o bula le ena kua mamphoko ka reng ga mele o bula a nennoši o fo ba enofe so ke ga e le gore ke bola le kgaetsedi jaaka ba re bona ba sa lokišetša manyalo a bona kua le kua le a butiake le ena o bolela tša gage then go a khosa gore nna ke benkeleng ka gauteng ke theoge ke tlile ke bulele mogalabe ka ge e le gore mohlomong ke ponang ka re ke nna e le gore ke nna wa mafelelo mo bašimanyaneng so gone jwale ka gare ga mathata o leng ka gare ga ona ntšane o thuša ke mang godimo ga leloko la geno la gabo mmago la gabo papago a ke nyako bolela maka moremi a ke nyako bolela maka ka sele motho a bego a nthuša ke mokgekolo mmago mme jalo o šitšane kgoditše tlhano a sa tlhoa sa bula ka lapeng ka mo e le gore ke ka lapeng la gago o ile thuding ka ge e le gore šitša a tsofetše a jale ke no ba ke ne nnoši ka mogare ga RTP ena o bereke ena ke bereke ke na le molekane e le gore ke na le bana le ena jalo e ke go bothata ka kudu ke tšhabo kore tše ntšhi tsona tša ke se gore nka di bolela ka re nka tla go asa ke ntše ke di bolela tša kore bophelo bo boima bophelo bo boima dikolong re a tswa dimetrikinyana tsona re reile le gamela ke ka mogo ke swere le yona bo license ya code 14 e šika mmara ke nyaka matogo a ke ya kere kore a ke tsebe o ta swe ke bolela gore ga ke tsebe gore ga botse ke tla re go tlemile kae go senyegile kae ka gore ore go senyegile neng gore mokgekolo ya kere o nyetswe o na le bana ba ba kae le mokgekolo wa gago ke ba babedi ke na le banyana ba babedi fela le ke bulago le ena mokgotsi yaka bana ka babedi fela mokgekolo ba nyetswe ga mang mokgekolo mmane o be a sa nyalwa nna ka go be ka monyadiša ga botate gona mo kereng ke gona ga bontšana a šetša robetse thobela le bona mo o nyadišitše mokgekolo a ba go iše leihlo le ge ba go bona o le ka gare ga ke gona mo nna ke thomo go pelaetša re ga botse gadi bale ga botse ke bagaka e segale ke fela ke kopana nabo le ke maloba ke fela ke ya ka mo ga gauteng ke re mohlomong ko o nyakanyaka ke kopana nabo aa ba tloga kore ba tšhabana le nna kore a ke kwešiše gore tla re moroka go na le se sengwe se ke nyaka go se bodisa go tatentšane tatentšane le bontšhitše gore go na le ngwana bolena kgaetsedi ya go wa mafelelo yo a bileng gona ka morago ga gore tatago a ke tsebe gore go tlogelana mo go ba go kgaogana ke eng mohlomong ya nnete ka go tswelela fa o e leng gore ke santse ke feletse ke ikwešišitše gabotse ka morago ga go tlogelana le mamago goba le reng kore o kgaogana a ke tse ke tla re go gona go tlogelana goba ke bolela ntho e teo ba šetse peding kore go sa bula mmogo a ntše a le gona mo lefaseng tate ya bantše a ba le gona mara a sa tla sa bula le mme mmogo ba tlogelana le buile tatentšane ge le be le dira modirong wa go nyadiša mmogo lena le mogalabo le be le monyadiša a sa le gona le boletše le yena a dumela ra bolela le yena a dumela le boramogolo ka mokana ga bona tloa re organize ka ge le gore ke be ke sa kgona gore go ya kua le kua ke bona kua thuo tša gauteng jalo ile ya mmaka tša ge le gore gane ba le gona awa ke sa kgona le go kry-a selo kore le go tseba gore ke santse ke tswebiwang ke ile ra le ka go ria mmereko wa kore ke be ke le ka kua go la springs ka kua
ke bereka mmereko wa go thekiša ke rekiša then ke ga ba mpotsa gore no ka gore shifa tata go lena o lenyetse re ya gore o theoge bala ke theoga ka re ka mmotsa kare bala nna ke tlo theoga ke tlo dira mo gae ka gore ga go ne mmereko mo kaone gore a re no ke na le business ena a dira e le ena mogalae wene e tla le seo ne go naso re tle re thome business e re tswele pele a wa re lekile re go pusha business ele jalo a re ntse re pusha business ele go atla mo le gore bala re tlo gagana ka taba yona be le business e be no ba business ya bomashonisa o ba ele motho le gore o ria mashonisa le bagekolo ba gona mo aroundeng ya gage alright jalo wa kwa marago jalo re thomo gagana re lwela yona sheleng ele ka ge le gore o kgone go bolela gore mamang ga a patela ke lata mamang ke re ana o patetse mamang gore awa na bena le ga tatago go ba ka kwa geno a senke ke tla so ke sa ria ka mogole ke be ke sa ke ria gale bala ke mmotsa ke kwa gae ke mmotsa ke re gape motho o rena o re o he gape wa nnye ke shisha o ntšhala morago na pele ke ga ke motlogela ke emela morago then dilo tse ntšhi bjale di sala senyega go fitlha mo e le gore ebile mafelelong o tlo go tla le gore o nrakale ka gae mpotsa gore lebile nna gape ke be ke tlhaile mmao lena o ba ntlogetse kore wa bona o bolela ona mantšu a sego mabose ona mmao lena ka gore o ba ntlogetse le sa nnyaka morago ka rena lebotse nna lengapeleditša se gore nna gore ke be ke nyako nyala ke mantšu a mogalapi jalo kwa le gore le nna a napile a ntšhabiša kae kwa ga gešo le go mampoko bale ke gamele ke mosame ke phisa ke se gore ke tla re ga gešo ke mo garadingwana go e sa le mampoko gona kore ga ke seo mo le gore le bana bešu ka mokana la gona le bona ba fiwetsang ba hlakahlakana gore ga go ne e le gore o tla mo gae ga go ne a ya go mampoko ga go ne a tla go marading re bolela ka mogala bo e le gore o sa le gona ka mogala bo e le gore o sa le gona wa tseba taba ya ntate ntšana ntate morota ya e duma ba gabo nke re ko gore wa e ba hlokomologile monna o wa gantšana go senyegile ge go e tla kae o ba diileng o ba kwatišitše kang bothata keng go bile bošaedi ge go e tla kae gobane mogala bo wa tlhaka kgono ba le bana ka gare ga lapa morota o sa bereke bana ga ba tsoga ba re pa ga botse re ngwana ga tsoga ga a bona ngwana wa ka malai ya December le yena wa thoma gore papa nrekele wa tseba bohloko ba go no botsa ngwana ga gore a ke ne ranta a ke ne five a ke nae ngwana ga re papa o kwa bitša tšotšohle ya ngwana ga re papa goba a re mama o kwa a kore o kwa bitša modimo kwa gore ba le wa ke bolela le moleke bolela le papa jale ga llela go papa a hloka le ranta morota e bohloko kudu o ne public ke na le public o ile wa reila di-trucker before ke ile ke be ke sa thoma go reila ke sa tšo ke thoma go reila go agole ka kudu mara go reila gona ke be ke ntšitše ke reila go ne o reitšeng superlink a ka reila di-superlink o se ko a tšhabela michael ke reitše ya lephaka ka daily tracks alright o e reitše nako kae yona a ka e reila nako e telele ke sale ke no e reila ke dibekenyana motho a ntse a baile ke moswaretše a baile di-good friday ka notso ke reila ntate ntšana o hloka thušo ya mathomo ke ya ditaelo ya gore o swantšeng ko hlape o nyake go tseba relo tša gore jwang ntate ntšana o godile tlogela papago se segolo se re senyakang go yena mo ke thušo ya gore a go support mara for dilo tša mebereko ntšana e lwa monna gešo monna go lekane a re bone gore re kaya kae a re bone gore re ka dira eng a re bone gore re ka loga leano le lefe gore o kry-e mmereko ande go ntšwa le ka go setse o se re code 14 se ka tlo sa lebeletše mmereko go reila fela lebelela mmereko o ka tlišang bopi ka gare ga lapa bana ba ja and then family ya bopapa re santse re kry-e nako re dule fase le yona re bolele le bona ka lebaka la gore le rile nto botse le hlabišitše mmago lena ande sorry ka morago ga go hlabiša mmago lena a go se ka kry-a ile gore go tla ditshele-tshelana ka gore ke mathata fela ka gore le gona mo go godišong ga rena gona mo gae go ena nako ya ge batamela michael go godišong mo ga rena go tloga ge mmago rena a tlhokofala le gona tshwaro ya mo gae a kore yona e ka senapeano ba ra e maleba ka ge le gore go gongwe le bile o fetsa o e kwala mantšu a mang gore o ka se bereke bo kgotse mo wa go ntse go reilwa re le bona bana ba ka mo gae ba mokgekolwa mo gae mo
gore go tse mongwe a go botsa lentšu la gore o ka se bereke e mongwe a go botsa ba go thebotse gore dilo tse le gore le wena a kore a o di kwešiše gore dilo tše ke tse o di botsa ke ba ka gae ee bana ba ga botatago bana kore mo ba bangwe ke ba mo e le gore ke ba bo mo gae ba bo mmamogolo ka mo le bo mmangwe kore ba e le gore ke ba kgausunyana ke bona ba kgone gore a re fetša re a kere go ne mo e leng gore go kile go ba le tšheleng e le gore ile ya ba gona e le tšhuana ge mma gorena a tlhokofala a ba engwadiša tšhaletele bale a etla ba e tšea ba e šomiša mabakeng a bona bale a kere ke tšea di-social worker ke di beela mo social worker tšele ga di boa dire gomme tšhalete ba tlo e patela a ke tlo nyaka feedback a yo sa le gona napile bale e fetoga ntwa napile ntwa eo e tla mo e le gore o tlo go kwa lona mantšu ka go kwa lona mantšu a gona gape o lebile wene le go bereka o ka se bere kore dilo tše e le gore di a kwa ke tše e le gore ke di kwamo jale a ke sa kgone go tseba gore gabotse ke tla re batho ba e le gore mohlomong ba ke batho ba ntolantšha ke ba go tšwa kua goba ke ba mo gae goba ke ba go tswelela kae no a kere ye ke ya dira o seke wa tshwenyega ka yona e tlogelele nna e re ke tle ke lebelele gore ntšana dira tša gago di tswa kae and then nna ke tlo dila le dira tša gago a kere ya ke tla dila le tšona traditionally re tla dila le tšona ka setšo moruta so a iyo wa ena bothata wena nto e nna engwarišanši o swanetše gore go applya o swane le batho ba bangwe ba reng ge ba applya ba hiriwa wa ikwešiše kore nto bohlokwa ya mathomo ke santšeng ke dire ke gore ke rie gore ka gare ga lapa la gago go be le letseno ke tloše leswisithokolosi ke tloše mapheko a o neng le ona ge e le gore batho ba ba tswa go itia kua tabeng ya makgekolo mamago re ye go bona gore re bereka jwang kore nto kgolo mo go wena ntšana bereka then go bereka o tlo kgone o lokiša tše ka mokana ga ke lebeletseng bjale ke mmaka tšang kere a golo ke selo kore lena ke fela pelo ke bona nka re šetse le no se tshwenyege dipheko di gona dipheko tše di strong tša gore motho a boniwe gopola gore ntšana ne mo bophelong ge re hlapa ka ditaelo re hlapelwa gore re kgone go bonwa wa ikwešiša re kgone gore le ge o dutse batho ba go gopole gore manna wa tse re ya bereka mara gone monna ba re nanya ka mmereko ke ntšana gone batho ba bangwe ba ba bethile ka melekwa gore ba ba lebale wa ikwešiša ge go swanetše go tlatše di botse mo go wena di go tshele wa ikwešiša ge go swanetše go tla tšwelopele o ka re wa batamela go pale so re ya go hlapiša ka dipheko tša gore di buše mahlatse matlogonono dimpho o boniwe santse re go hlapiša ka pheko re bitswang gore ke mmone modumela onkwešiša lo tša go santse dikhanye onkwešiša kore go fitlha re banna ke kgopela mmereko o bo swere star se se bitswang mogaogelo ba go gaogele ba go kwe go nyaka ga dihlare moa go nyaka gelelo tša go bapala nyaka ga dihlare and then le wena go seno kry-a mmereko and then vale wa tla re šireletša mmereko o kgone go kgotlelela mmereko wa bereka gabotse bana ba gago ba loka ba gabotse mosadi ya gago le yena re tlo mo thuša bana ba gago re tlo ba thuša ka molalapeng ka mola o dulang re tlo go thuša tate re tlo bolela le yena fela a re kgathe tema ka wena a bone tswelopele ka wena nako ngwe batswadi ba tšhaba go ya dingakeng ka lebaka la go no gore go a swana re tlo thušega nke ba bone ka wena ntšana gore monna wa ga ntšana o gatile magato ene mo a gatang tsela ya bulega wa ikwešiša morota so ge go tlile yena a le so a re mo thušeng go sesa ke gona mo ke a hlapiša ke a futhiša ditaelo di gona pheko tše ke go botšang ka tšona di gona ka birthday ya ka ke tšere maekarabelo a re ko o nyakana le bonagala gabotse di tše di botse monse but mara a gona ntho ka go e fetša a gona ntho ka go e thoma ka ba ka e fetša awa since no o nyaditše ke baloi nto mathomo kgati ya kgolo ya go itia moloi ke tšwela pele wa bona kgati pheko e thata mrota go itia moloi ke gore mola go theile gore o se ka bereka go bone o bereka wa ikwešiša ke kgati ya mathomo ya monno ya go tla go nyamiša dira tša gage ke tšwelo pele e nka kgona yeo mo go yena ke kgonne kore le ge nka kry-a mmereko e leng gore o wa bereka mo gongwe ba re wena o ne o bereka go no kuka mepeta ke mmereko wa mathomo ke kgati ya mathomo re iteile batho bao so ke tla mo thuša mogalabo le mosadi re mo thuše
and then ka morago a tšee leloko la gage a le tliše mo a kry-ileng thušo a ba botse gore bale banna ke thušegile ke thušegile mo e tla ke lebogile kudu morutana kwa rena wele e re mokwanthisantše a tsena ya ba fe difounu moruta nna ke leboga batheeletši ba SKFM ke leboga ka dikgokaganyong tša leago magagešo gole le kgausi mo le lego gona re gona go sasa re a thoma re tlo bereka difounu tše e leng gore moruta o tlo lefa tšona le ya difounela magagešo le nape le bukeng ngaka tsebe gore o tlo bereka ka batho ba bakae go sasa and then le tle le kgoneng go ka kry-a thušo ba le nyakang ditaelo re gona bana ba sekolo ba sa tswaletše ba tšešeng ba kry-a ditaelo tša bona ba re ge ba boela sekolong ba boele ka dikgopolo tša bona tše e leng gore di tlabe di sa feletše di sa le gabotse bana ba se ba šitišwa ke selo bangwe ba tlile di-holidaysing kgane ba tlo rwala meleko le mathata ba boela le ona morago e reng bana ba re ge ba tlile gae ba kry-a ditaelo ge ba boela morago dilo tša bona di kgoneng go ba lokela modimo wa lešoko a le dire ka go loka le šireletše mmogo le moruta magagešo re a morapediša gore modimo wa mofe mahlatse matlhogonono dimpho ke tse o bedeane moruta di 15 August o e fetile aowa go na bothata moruta re tla no lalla ya mokgekolo ene le gono mokgekolo go bedeane gono ke nakona kare wena wa di 24 mokgekolo gešo ko di 25 malefo 27 malefo kwa di 28 somewhere ke di 28 ne ya ga botse September ye no man re ba bangata ne no moruta mano botse mokgekolo wa geno man happy birthday ya happy birthday man re tla mo fa cold drink man le fitla kwa ga nke le no cold drink no re lebogile thata ntate moruta re lebogile batheeletši le ka founela ntate Malefo mola dinomorong tša 072 133 6761 ba fela ba ntshega ke re gone jwalo o ka no founa gone jwalo 072 133 6761 goba mmamoremi nomorong ya 071 398 1508 071 398 1508 seo se tla tlatsetša ke se